Ei je bhat poibo degor pada ugure, ibe olode Ma Lokki ma bhat poi. Ei puroni amolot olode huro habinei olode bhat didak. Hintu ecche olode boda boroi olode bhat de obo. Ei phul dinedi olode sajei sujai gorot ja ton ranon se tonani dinedi huro era sugor era dinedi ar boda bore dinedi olode ecche Ma Lokki mare bhat de obo ecche. Ei dole dalai sajeye. Te se porendiyo sigon sigon padaroi dega jiyede. Siyeni olode aro onyo jaga. Ibe olode ei Ma Lokki ma poi. Ibe sol tongo. Tar pore iyani jini degor iyan olode sari tagolo loge olode bhat don. Iyen olode agajor uddecche olode bhat don. Ar iyen olode madir uddecche olode bhat don. Te aro ekkan olode ei jinissan olode dega jai. Ibe olode jehetu sulobot rana oye, nuo bhat, nuo dhan habi bai sul bhat hele. Ei se olode sulobolai uddecche gurinei olode ei bhat de oi erekke gurinei. Te ibe olode bhat poibo ikke, Ma Lokki ma bhat poibo tole lama obo. Mane ana obo ekkene. Ei, iyen olode tole. Hintu ei bhat poibo olode gorot je morot podan, tara hure hei paronde. Karon mile pun bele hei nw paron. Karon tara bojan, onyo gorot jandoi. Manujo hoda suni suni ejer, siyen olode bo gele nahi Lokkibo tara loi loi jai. Te ekko je padagan degor, ei padagan abar pele no don. Ei padagan sugai song olode raga pore ekkan jaga. Se padani olode ei pakgorot olode jiguno ekkan honat olode ragan. Ei bhattun do ekkere dup. Piyeri boda dok. Ugun bijibong goi de solon.